tarihçısı Toqtabaynıñ tarihından oquymız. Toqtabay yaza, demek, 1266 senesi Berke han Qırımğa 1800 qadar ulema ketirip, episine cami ve medreseler qurdurıp, episini evlendirip, mal-mülk saibi yapıp, olarnıñ raat çalışmaları içün kerekli şarait doğurğan eken. Mında keçken bir raqam 1800. 1800 olmasın, olsun yigirmi. Amma han, ükümdar bunıñ qıymetini añlay. Mında ketirte, olarğa şarait doğura. Ekinci daa bir fakt. On beşinci asırnıñ ortalarında meşur qırımlı alimi Seyd Ahmed bin Abdulla Qırımiy meşur osmanlı padişası Mehmed Fatihnen bir subet arasında alimlerniñ işini yürek işine beñzetti. Nasıl dey, bir yürek hastalığı bütün organizmni yoq etse, mahv etse, alimler öz işini yapamasalar, becerip olamasalar, olarğa kerekli ürmet olmasa, bu devlet mahv olacaq, yoq olacaq. Niayet, daa bir, daa bir, daa bir misal, onı er kes bile, bizim Zıncırlı medresemiznen bağlı. Yani, rivayetlerge köre, birinci Meñli Giray han onı qurdurğanda, onı açılışta, yani qapusı üstünde bir zıncır asa da, er kes ilim ocağına kirgende başını egip kirsin dep. Öylemi oldumı, öyle olmadımı, amma esas başqa şey, millet böyle onı qabul etti, millet öyle onı añladı ve qaç yüzyıl Millet onı öyle añlata etraftakilerge. Yani milletniñ içinde bu ilim añlayışı bar. Buña beñzer pek çoq misaller ketirmek mümkün ve şimdi men eminim ki, bu añlayışnı temsil etken Qırımda eñ müim ocaqlarından biri bizim Qırım mühendis ve pedagogika universitetidir ve ayrıca Onıñ yanında on beş yıl evel qurulğan bizim ilmiy-araştırma institutımızdır. Şimdi de men ilk hayırlav sözüni bu universitetimizniñ başında turğan qıymetli ilim adamımız, tehnik ilimler namzeti, mühendis doktor, qıymetli Çingiz Fevziyeviçke bermek isterim.